ndiyabulisa ngegama elihle lonkosi uJesu. Hallelujah. Hey, inzima lento ndime kuyo. Hallelujah. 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 Kuyabonakala ukuthi ayondawo wami le. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyabulisa ngegama elihle lonkosi uJesu. Hallelujah. Kosuku olukhulu kangaka. Ndibulisa utata wethu. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Ndiyambonga uThixo. Hallelujah kuba phansi kwakhe. Hallelujah. Hallelujah. Ibithe ndinesibindi. Futhi akho umuntu ongandazi ukuthi ukhonza kwadade ukhonja. I'm proud of that. Hallelujah. Ndibulisa tata bonke ngegama elihle lenkosi uJesu. Hallelujah. Nami ndinotata wakwami. Hallelujah. Ndiyambuza ngoyena nje uthe happy Mother's Day endlini. Ndiyabapimpa bonke. Kuthatha umzomba nje uthi happy Mother's Day. Hallelujah. Ndiyambulisa ngegama elihle, ndibulisa omama bonke, abasha bonke ngegama elihle. Hallelujah. Abantu endibathanda kakhulu. Ndiyanithanda. Yakho abantu endibathanda njengabo. Ophuthu nono bami. Mimi ndiyanithanda le. Ndiyanithanda. And I know every day I pray ngani. Hallelujah. Hallelujah. Thixo nenze kahle. Hey. Ndizobulisa ke abantu bosuku lawo. Omama. Hallelujah. Imbokodo. Hallelujah. Abe bebethi kuthiwa iseni xa behamba bebuzana besithi ibe elitshe sizoqhutshela ubani. Omama bababuzayo abanemibuzo ukuthi njembe siya kwelingcwaba lika Yesu ibe elitshe solisuselwa ngobani. Omama. Hallelujah. Ndanibulisa ngegama elihle. Hallelujah. Lisidudla. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ndibulisa inkokheli zami happy Mother's Day. Bendithanda imthethisi. Hallelujah. Hallelujah. Hey, I love this lady. Hallelujah. Hallelujah. Happy Mother's Day. Sithandwa sami. Hallelujah. uThixo uyayazi futhi uThixo uyabona. Hallelujah. Ndiyombonga uThixo ndisephansi kwe-anointing yakho. Hallelujah. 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 uThixo sigcinele wena. Hallelujah. Ndikuthanda ngoba uthanda abantwana bakho. Hallelujah. Ibi ndingathi uthatha indawo yami ebantwaneni bakho. Hallelujah. Hallelujah. uThixo akubusise. Hallelujah. Ndinomzali ke bazalwane. Hallelujah. Anongavulisi kosuku. Hallelujah. Mafunde. Hallelujah. Hallelujah. Umama mke lo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Andibi na gap yokuthi anamama. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba ndithe xa ngiqala apha entsindisweni dadade isonguye. Hallelujah. Ndiyazi uthando lukamama ngaye. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyambonga uThixo ngosuku mafunde. Ngumngane wami futhi umama. Hallelujah. Uyinkokheli yami. Hallelujah. Hallelujah. Ananhloniso kusho njalo. Hallelujah. Ndithi happy Mother's Day sithando sami. Hallelujah. Hallelujah. Madile happy Mother's Day. Maphoqo. Happy Mom Kenkani. Happy Mother's Day. Hallelujah. Ndithanda hle bomama. Ngathi ndiyithanda. You have a special place in my heart. Hallelujah. Hallelujah. Thixo nenze kakuhle ngolusuku. Hallelujah. Sizongena ezweni kaThixo bazalwane. Amen. Ndive hallelujah xa ithethwa lento ndangcangcazela ndithi kaze umuntu uyawuthini kodwa uThixo yena akasweli into ongayithetha. Hallelujah. Ngicela ukuthi sike sithile kuthiwa isikhalo sikaHana. Hallelujah. Siye kwisikhalo sikaHana. I-theme yale service kuthi isikhalo sikaHana. Hallelujah. Ndayicinga i-situation kaHana. Hallelujah. Xa ndiyicompare nensuku esiphila kuso. Hallelujah. Ibe kuthiwa ukuHana ukhona okanye kuba ke kuthiwa ndinguHana bendizawuthi uThixo akaphenduli. Hallelujah. Ngoba kuthiwa uHana ebesoloko siya ibe into yakhe le yokuya etempileni. Hallelujah. Ebengathi akahlali athi uThixo kandiphendulanga. Akahlali kuba kayifumananga lento ayifunayo. Hallelujah. Ndiyazibuza ndithi onkosi ibe ukuba ke kuthiwa ndinguHana bendizawuqhubeka ndiye every Sunday. Kungenzeki ukuthi lokuthe cwaka. Uyambona kaloku nanku penina umane kuphukuzela nanku uyabhosta. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa uHana wabantu uyayicaweni. Uyaya every Sunday. Hey. Lithizwe likaThixo linalimuqusi. We have an accuser. Singomama sinomqusi. Siphila sisehlabathini sinomuntu osachuzayo. Ukuthi ekholwa kangaka abantwana bakhe ethandaza kangaka kuthana engaphumeleli. Hallelujah. Isikhalo sikaHana. Hallelujah. Our God is God. Hallelujah. Who is faithful. Hallelujah. Siyafunda ke. Hallelujah. Sifunda kwa chapter 6. Chapter 2.
kuSamuel asikisi first Samuel. Samuel first or second? First. Chapter 1 11. Verse 9. Verse 9 and 10. Ngamhla uthile bese shilo apho. Sifumene? Siyafunda bazalwane. Verse 9. uHana wasukuma nxa sebedlile eShilo bephuzile. uEli umpristi wayehlezi esihlalweni sakhe ngasesikeni yomnyango wethempeli likaJehova. Umphefumulo wakhe wawunomunyu, wakhuleka kuJehova, wakhala kakhulu. Wenza isithembiso wathi, Jehova Sabaothi, ubheke nokubheka ukuhlupheka kwencekukazi yakho. Ungikhumbule, ungakhohlwa incekukazi yakho. Unike incekukazi yakho umntwana wesilisa, bese ngimnika uJehova zonke izinsuku zokuhamba kwakhe. Ungathinti impuco ekhanda lakhe. Hallelujah. Modimo ntate a matla wotlhe modimo wa ka halalelang papa le hoseng re ya leboa kosi ya halalelo modimo wa ka re ya rapela ka lebitso la Jesu wa Nazareta modimo wa ka mohlanka wa hao a santsa na tlo rega lentswe la hao modimo wa ka lokile modimo wa ka re kopela dipelo tsa rona Jehova re lokise modimo wa ka halalelang e tle re halewa le wele mo bungwe lokile papa re ya rapela ka lebitso la Jesu wa Nazareta modimo wa ka mukhavare ka madi ya hao Jehova ya halalelang o mo apese ka lela kabela mollo wa hao Jehova papa re ya rapela ka lebitso la Jesu wa Nazareta amen. Hallelujah. Hallelujah. Xa sifunda bazalwana ndithi sifunda pha phezulu haleluya. Kuthiwa kaloku elikani every year ebesiye etempileni. Hallelujah. Ebethatha indlu yakhe. Bayowenza umbingelelo etempileni. Hallelujah. uHana kuba ebengena abantwana. Hallelujah. Kuthiwa ebemnika double portion. Hallelujah. Ibingafani nakaPenina. Hallelujah. Noba ebengena abantwana kodwa umyeni lo ebetry ukuvala la ndawo. Hallelujah. Evala negap. Hallelujah. Kodwa ndiyathanda uHana. Hallelujah. Although efumane double portion, hallelujah. Akazange oneliswe yilonto. Hallelujah. Akazange arelaxe kulonto. Hallelujah. Uyawabona ukuthi noba seninaso isidingo, lo myeni nokuthi uyasivala, kodwa I'm not satisfied. Hallelujah. Akazange onwabele ukufumana double portion. Kuthiwa bemane besiya every year. Hallelujah. Ethembekile nomfazi. Hallelujah. Emane siya etempileni eyonikela. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ithi apha kaloku ithi verse 11 wenza isibhambathiso kundikhoyo wathi ndikhoyo somandla wenza isibhambathiso. Amen. Into endifuna uthatha ngayo nasekuseni evow. Hallelujah. Uthi uHana nje bebeqhelile bewuyenza lo mthandazo. Hallelujah. Every day I come to the church. Hallelujah. Every Sunday I'm so faithful I come to the church. Hallelujah. Kodwa kwenzeki. Hallelujah. Kodwa kuthi uHana ngomnyaka wenza isibhambathiso. Watshintsha indlela athandaza ngayo. Wabona ngale ndlela besithandaza ngayo akonelanga. Fanele atsale igeke okanye atshintshe igeke. Kuthiwa wenza isibhambathiso. Hallelujah. Wamba babuthixo. Hallelujah. Hallelujah. He made a vow. Hallelujah. Nathi singomama. Hallelujah. Sininzi into esizithandazelayo. Hallelujah. Kodwa we need to change the mind of God. Hallelujah. Although kubuthixo ngathi lento andimbekelanga yona umama yekiso. Hallelujah. You can change the mind of God. Hallelujah. Kuthiwa kuHezekiel qoqa indlu yakho. Sechayile. Hallelujah. Ngoba lo muntu lo yamazi lo muntu amkhonzayo. Lo muntu yamazi lo muntu omongameleyo kuthiwa wajika edongeni. Hallelujah. Akavumelani nale uthixo ayithethayo. Uthi not now. Hallelujah. Singomama, we can make a vow. We can change. Hallelujah. Kalendlela sithandaza ngayo. Andithi siqhela ukuthandaza. Akwenzeki. Kodwa kudingeka isibhambathiso. Amen. Jesus. Kudingeka isibhambathiso. Into ezingenzekiyo kudingeka isibhambathiso. Hallelujah. Amen. Ithi ngeSuthu. Hallelujah. Verse 11. Inoba nindiva ngeverse 12. Hallelujah. Kodwa wayenza isibhambathiso.
Amen. Impilo yethu singomama siyathandaza. Sithandaza ngathi sithi medication. 3 times a day. Hallelujah. Kodwa kwenzeki. Hallelujah. But kudingeka ngokuthi change indlela standards zangayo. Kudingeka lapho simbapha khona uThixo. Hallelujah. He's not a man that he can lie. He is not a human being that he can change his mind. Akuthethileyo kokuzokwenza. Is it gone? Kasi sosibala verse 11. Yes. Verse 10. Moya wa Hana une uthunyehile haholo. Hallelujah. Kuthi umoya wakhe ubuhlungu. Yebo bazalwane, abantu bayafa depression. Abantu bayafa stress. Kuthi umoya wakhe ubuhlungu. Hallelujah. Apho kubuhlungu khona akazange aye kumasibani. Hallelujah. Kodwa uye wabona ukuthi isolution yami ikulomuntu ungathaka mameli. Ukulomuntu ungathaka phenduli. Kuthi noma ngathula ingathakeko. Hey kodwa uyezwa. Noma ngathula ingathakeko. Kodwa uyeva uThixo wethu. UNguThixo ovayo. Yaba uratela umorena Allah ha bohloko. A etsa kano are. Oho morena wa mabotho. Hallelujah. Aiba ruri o ka tadima matshunyeho a le kgabunyane la hao. Mme wa nkgopola wa seke wa lebala le kgabunyane la hao. Wa mpa wa lepa ngwana wa moshanyana. What do you need in God? What do you need in God? Keep it. Kitla mo abela morena ka matsatsi ohle a o phela ha. Hallelujah. Amen. Kitla mo abela. Uyabona lento ayifunayo uyifunela bani? Akayifuneli yena. Hallelujah. KuJames kuthiwa sometimes imithandazo yethu ayiphendulwa ngoba Hallelujah. ayiphendulwa ngoba asiceli kakuhle. Hallelujah. Ithi incwadi kaThixo ayiphendulwa kuba singaceli kakuhle because of our prayers. Hallelujah. Because we are selfish. Sifunela thina. Hallelujah. Uthi uHana xa yenza isibhambathiso uthi lento uzondipha yona. Lento uzondipha yona. I will bring back to you. Esana uzondinika lona. Andizuluthatha ndifane noPenina. Andizuposta ngalo. But I will bring it back to you. I will serve you with it. Hallelujah. Watshintsha indlela yokukhuleka. Izwi kaThixo asifumani ngoba sithandaza kakuhle. Asikholi asizuzi ngoba asithandaza kakuhle. What we need in God. Siyafuna imoto sisifunelani? Hallelujah. Sisifunelani imoto? Hallelujah. Hallelujah. Siyifuna imisebenzi sifunelani? Hallelujah. But uthi xa unondinika lona elisana, I will bring it back to you. Ndingahlala ndingenalo kodwa xa unondinika, I will bring it back to you. Amen. I know lubalo lam. Hallelujah. It will never be my baby, but I will give him back to you. Hallelujah. He made a vow. Singomama nasekuseni bayasisokolisa abantwana bethu. Hallelujah. Singomama sinezinto ezisixakileyo. Masitshintshe indlela yokuthandaza. Hallelujah. Masitshintshe indlela yokuthandaza. Hallelujah. Wenza isibhambathiso. Ithi English ithi he made a vow. Hallelujah. A vow. Wenza isibhambathiso wabhambathisa. Yintoni obhambathisa ngayo? Kodwa Jesu. Yintoni obhambathisa ngayo? 2026. Yintoni obhambathisa ngayo? Hey. Yintoni obhambathisa ngayo? Othi Thixo ndikunika oku. Ndijongele oku. Yintoni obhambathisa ngayo? Ithi izwi kaThixo test me. Jesus. Dilinge. Hallelujah. Ubone keke ndikuvulele ingcango zezulu. Dilinge. What do you need in God? Asekuseni makufike kulombuzo ukuthi sidinga ntoni? Uthixo wethu akoyiswa. Uthixo wethu akahluleki. Uye wavusa uLazaro sekusithi uyanuka. Uye wavusa uLazaro. Hallelujah. Wamkhupha uJona. Hallelujah. Uyona esuswini senhlanzi. Deep inside
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. What do we need from God? Hallelujah. Sesikhona nasekuseni Yebo Jesu. sibhambathisa uzuphethe ntoni in 2026 siku 2026 bantwana besikolo umchallenge ngantoni uThixo Yini ba? hallelujah intoni ozangayo hallelujah umchallenge ngayo ukuthi but God I take this nani saphepha konke hallelujah hallelujah I take this ngifuna phaya adithi ngokusifuna imali you want to be rich askisi kuba ndingene kwinto yokubulethe khona Amen. hallelujah hallelujah uthi God ngale adithi umntana esikolo uyayithethelela Amen. uthi Thixo in 2026 hallelujah hallelujah ndifuna i-overall Amen. ndithenda ngabantwana besikolo hallelujah umphamphathisa ngantoni intoni ozangayo kuThixo hallelujah ayiphelelanga emalini hallelujah there's a secret hallelujah ukuyokorobha ecaweni hallelujah ukuyokorobha kwakho nje ukusula isitulo zakho nje thatha isitulo uthi angithi asinamali asinayo sebenzi sihola 370 but the moment you do something uThixo wethu akadli imali yomntu uThixo wethu akadli imali yomntu Amen. okuncane okungenzela kona ujongile Amen. hallelujah Amen. he made a vow ndingumsebenzi awunamali we understand but what are you doing ebengenasana ebengoneliswanga yila double portion ayiphiwa umyeni wakhe ebengoneliswanga loluthando kuthiwa umyeni wakhe bemthanda kodwa kukho apha imvisa khona kabuhlungu kuthiwa uThixo wasivala isibeleko ayingosathane ayingamadimoni kodwa uThixo wasivala esivalwe nguThixo Amen. isibeleko sikaHana sivalwe ngamadimoni hallelujah simane sithi izinto zenzeka ngusathane hallelujah uThixo ukuthi wavala isibeleko sikaHana uThixo ngokwakhe then uThixo uHana wabona ukuthi ndimfumane uThixo manike nditshintshe indawo yokuthandaza indlela endithandaza ngayo inoba kudala ndisithi you are holy kodwa kusadingeki you are holy hallelujah akusadingeki ukuthi wena Thixo wavula indlela apha ingekho ayisadingeki lo mthandazo kodwa kwadingeka izibhambathiso hallelujah that you can do Amen. if God you can give me this I will bring him back to you. Hallelujah. Ayizoba ngowami lo mntwana. Kodwa izoba ngowakho. Hallelujah. Nasekuseni kokona lokuhlela enhlizweni yami ukuthi wana wenza isibhambathiso. Singomama size ecaweni unyaka uyaphela. Sine plan esizenzayo. Adithi. Thetha noma. Sine plan esizenzayo. Amen. Siyabethwa sibaxelele nodade kule migalelo ukuthi imali zethu zinkile. Siyabethwa. Siyazama. Hallelujah. Kodwa this year singazenzela ifavor hallelujah singazenzela ifavor ebazalwane kudala sibethu ngesikude inoba ngesithenge i-aeroplane omama bomzamo hallelujah kodwa kule mizamo yethu ile nto sibethwayo inoba kuba sizifunela thina hallelujah inoba uThixo yabona ukuthi hey uMamzomba xa nomthi phaka uMamzomba ngaphakama ngoku angaphakama sekuthi uMamzomba khawuzosiphekela uMamzomba uphekela anjengokuthi uThixo emphaka akasakwazi nopheka ngokumamzomba siyabala ngoku ukuthi siba kangaka wayikuthiwa mna jadelelo hallelujah kodwa uHana kuthiwa wayenza isibhambathiso wathi Thixo kuba ungandinika kona ndizombuyisela kuyo yebo lipheli ixesha lokuthi sifike ecaweni sifold hands ehle bathu bamthi akhirilike mplana akhirilithelo akhirubenisile ukuthi labana ukhona mama bethetha apha esithi ikhaya elingenamama liyabona Yebo ma. hallelujah singomama sibahleka nje ngeke edopho nje ngithole nedopho kodwa sinasili hallelujah hallelujah indlu kaThixo injani indlu kaThixo injani uyabona kuba mna ndinake uthami kakhulu hallelujah ndiye kuyinaka umsebenzi kaThixo hayi uyangiphuncuka phezandleni hallelujah ngoba uthi uHana awunonika yena lo mntwana ndizombuyisela Amen. enkozweni hallelujah nasekuseni elilizwi lenhlabile yake ndasijonga ndathi andenzi enough into mama nasekuseni we need that grace ukuthi uThixo makasivulanele
ukuthi serve him in the house of the Lord. Uyazi xa sijonge umsebenzi kaThixo kuthiwa seek first his kingdom and all shall be added. Hallelujah. Amen. Seek first the kingdom of God. Ndifuna over university. Andina investment andimali ndimbekele yona. But ndifuna university. Kuthiwa if I seek the kingdom of God. Hey, mutima kone ki mutima wa plan. Amen. Why yet a plan? Why yet a plan? Why yet a plan? Hallelujah. Amen. Ngoba xa sinothatha izimalana zethu sozibeka apha ebhankini yeyija nditsotsi maphiswana investment igiye monqinya mundini. Hallelujah. Ngoba lithi izwi kaThixo xa umkhumbuza uthixo ezekiya uye wama. Amen. Xa ifumana iindaba ezibuhlungu kangaka akazange aye ebantwaneni bakhe kodwa wakhumbuza uthixo wathi khumbula. Bonko. Ungubani uzomkhumbuza ngantoni? Hey. Bamkhumbuza ngantoni because of uli empty ecaweni. And into ebuhlungu xa singama-empty ecaweni sibulala le generation. Hallelujah. Hallelujah. Iyafi generation. Hallelujah. Ngoba inabomama abajongileyo. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa uthi kuthiwa wamkhumbuza wathi khumbula Thixo. Hallelujah. Khumbula uhambo lwam endleleni. Hallelujah. Then uThixo wathi get 15 years. Amen. What do you need from God this morning? Our Lord is faithful. Yeah. Thixo wethu uyathembakala. UnguThixo ophendulayo. UnguThixo owenzayo. He mama. UnguThixo owenzayo. Diplani zabona. Imizamo yethu iyaphela. Takufika kuwe. Hallelujah. Imizamo yethu iyaphela. Nemali zethu azikwazi ukuthi zikasustain. Imali zethu ziningi kakhulu. Hallelujah. But if we can take that little and bring him to him, he's God to multiply. Amen. Hallelujah. Kokona kuhlelekizwe nami hallelujah nasekuseni. Ukuthi isikhalo sikaHana. Bomama masitshintsheni indlela yokuthandaza. Hallelujah. Okanye aspekulate nako zawuthandaza. Ake sizokhonza Wednesday, sikhonze na Sunday. Usathana 24 hours. Satan kithi 24 hours. Haresti hana whole day. Hallelujah. Hare ukhathesi. Uphumile. Kodwa kudinge komama bazawuma who will stand in the gap. Abazoyana ngabantwana babo. Singathi nje sibajaje sithi bekungekho nje. Uthi ivangeli aqala bengekho nje. What are you doing? What are you doing? Uyabajaja wenzani? Usathana 24 hours. Ufuna bona babahle. Hallelujah. But if we can stand in the gap, if we can stand in our position, sithi enough is enough, devil. Ebantwaneni bethu enough is enough. Hallelujah. Not one. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. We are not the type ukuthi sithathe black cards ndate episode ngoku emka di black cards. Ani type eo. Kelwana ntwa ya moya. Letsina motho le kelwana le mibuso. Epakelwana le mimboya esepakapakeng. How le hana, you have to understand yourself. How lwana le mibuso. Hana ulwana le mibuso. How lwana le nama le madi. Ulwana le mibuso. Oh mama, let us take our position. Amen. Anna made a vow. Amen. Where is this pambatis? Amen. And kuthiwa xa usowuhlangayo utabifunda. Xa usowuhlangayo kuthiwa waba naye lo mntwana. Wanje kuyothandaza. Wathi ithi umlungisi. Uyakujonga naxa nisa etempileni. Ukuthi uzosuka umntwana njani. Kuthi wangayi. Wathi yena wami ngahamba nina. Lo mntwana lo safuna ulungisa. Amen. Hallelujah. Ngona sikawela phukane. Alikakekeke. Lesikau dikga diphugane tsa bana. Re ska bolaya bana. Kuthi wamlungisa. Akazange hale. Amen. Akangxamela nguye. Andiyazi ukuthi wenze isiphambathiso. Amen. Wamlungisa. Kuthi ngexesha elifanelekileyo wamthatha wamsephi. Hallelujah. What are we doing? Yepa